Gufasha umuntu kumuha ibyo kurya atamenya ingene abirondera, nibaza yuko ntibiheza ngo bifashe cyane. Ariko mu migambi y'iterambere irama, dufate nk'imigambi imara igihe nk'imyaka 5, twarabonye ko ari imigambi ifise akamaro cyane, kandi n'umukenyezi ugiye no ku rugo iwe akivuga uwamuhaye, niko tuvuga mu Kirundi. Ariko nk'ibi byo gutanga imfashanyo z'imfungurwa rimwe kabiri ni ibintu by'umwanya mutoya. Ego mugana hano hariho ababikeneye kuko abantu bose ntibangana, ntibafise uburyo bumwe. Ariko cane cane abakenyezi n'abigeme, kugira dutere imbere, twogorore, dukeneye imigambi irama. Ubushikiranganji bw'amagara y'abantu bwari bwaduhaye ibikoresho bijanye byo guteka bya resitora, baraduha n'amamashini yo gushona, baraduha n'ibikoresho bya secrétariat. Ariko rero muri ibyo bikoresho twaronse, murazi umuntu aguhaye ibikoresho gutyo, hariho udafise ubundi buryo bwo kuca ubikora, ubishira mu ngiro, usanga aragahaze. Rero hamwe umuntu yotubaza ati: "Mbega icofasha kurusha ikindi ni ikihe?" Twebwe turavye mu minsi yahera, PAM ego yaratanga ibyo kurya, mugabo ibyo byo kurya byari ukubarera nabi. Ubu uye aho PAM ihagarikiye abakenyezi cane cane bakaja mu migwi yo gufashanya, yo guhana yo kuziganya no kuguranana, nibyo twabonye bibafasha cane, canke mu tugambi tundi two kwiteza imbere. Twagira dusabe, kuko sina benshi muri iki gihe, sina benshi ico turonka, turaronka imiti. N'ukuri turakenguruka ko twaronse irya miti yo gupfupfahaza, kuko nuvuga yuko nk'abakera turazi neza ko vyavuye kure. Turakenguruka cane irya miti yo gupfupfahaza. Ariko rero umuntu umufashije kumuha umuti, utamufasha no mu by'iterambere, hariho aho usanga haca hazama, cane cane nko mu hano iwacu urabona ko hari ubukene budasanzwe, haba mu bwirimizi, haba mu bafise imigambi y'iterambere. Twosaba yuko bodushigikira mu migambi irama, imigambi imara igihe, hamwe nabone baje ku kivi bakabona ico bamaze hamwe abo dufasha, abo turi kumwe mu rugamba, bashobora kuvuga bati: "Ba bantu batugirira neza barakoze," kuko umugambi mwiza n'umugambi ubara igihe, niho baheza bagahana n'inyigisho, bagaheza bakagirana n'ico c'iterambere, bagakurikirana ibikorwa byakozwe, tuvuge bagasuzuma ibyiza byabaye n'ingorane bagize, hanyuma bagashobora kumenya n'ingene bazitorera umuti.